айналайын, аға жер, етек болған кесіге, ауырмаса ая жер. Сыйлап жақсы, жақсы көремін. Қуантайын деп оны, өлең айтып, беремін. Жарайсын. Ая, шағын. Ана, анаға қандай қалай түш? Айдай, бер қарай. Айдай, ана біздің. Айдай, ая. Ая, ана біздің күніміз. Ана біздің күніміз. Бізді ана қуанты, ұзақ өмір сүріңіз. Ангелина, айтау. Ана? Бізді ана қуанды, ұзақ өмір сүріңіз. Жарайсын. Аялы, болды, Амин айтау. Амин айтау. Аялы, ана жүйе. Әпеш деп өсірген аяулы жанына қатемді